droogsteach sa Chistin n-uibheacha, tá míid chuin Tósta Francach a dhéanamh. Dús bar din cinnte gonaigh with the lábha dasclan, agus gan dát din cinnte go bhfuil duine fásta le a chois nuair atá gúsáid an sarn nó an ain. So at the sach, chuir míid chearra óg isteach sa bhíos an sa, héan, dó, 3, 4. Chearra óg, agus tá bainne sa hagam tóistamach, féidir an bainne chuisteach, agus chomáile sin tá cainéal againn, sé sin cinnamon, agus chuirm sé spíonóg a bháin da sin, nó beidir leas spíonóg isteach, mar ní haíonn sé in na héine. Mar sin. So da sin íscint an san, agus just Measc an híntaí. Bíochas sé sin a gceart. Agus an son chuir míid isteach, cúpla slise aráin, mar sin, cúpla slise aráin, agus is féidir an aráin a thuma sa bheascáin, agus an son, bíoch an fruchtán an sathagad, das te, agus chuir míid níon isteach an sa. Okay, we'll get your óbhíonn róthaithe agus an son. So fiochan is agus cínta go dá 10 óga an Tósta Francach agus duine taobhine dó. Agus an sa, tá pláta á bhulagam agus nuair a bheith an Tósta Francach olaf is féidir na chuir an sa sin. Is mar sin, hier sin Tomás. Tréis an das? Ja. Gur míle maith agaibh.